Estamos en Guatapé, Colombia, y hoy les voy a mostrar otro de mis platos favoritos. Estamos en La Fogata, un restaurante muy bueno que queda en todo el malecón de Guatapé. Ustedes aquí pueden conseguir cantidad de platos, los que ustedes quieran, y todos son deliciosos, pero mis favoritos son estas costillas barbecue, que se las recomiendo a todos para que disfruten de un buen plato cuando estén de visita aquí en Guatapé. Y los invito a Guatapé, pues.